Yabak po kay katamungan. Kapanyausan po ka rin kakasal. Terence Joshua Sanchez Marcelo, 23 years old, taga Block 6, Lot 2, Pueblo de Oro del Carmen, City of San Fernando, Pampanga. Kakasalyahang Aljane Vitog Magpayo, 28 years old, taga Greenville Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Kakasala po King Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, King May 7, 2023. Iken J. Martin de Guzman, 26 years old, taga 733 Purok 4, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Kakasalyakang Maria Leona Pantig Mercado, 24 years old, taga 089 Limhoco Street, Barangay Lourdes, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King San Guillermo Parish, King June 3, 2023. Alfonso Torres Silvestre II, 32 years old, taga 115 Purok 5, Juliana Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Kakasalya po kang Dayan Esguerra Garcia, 32 years old, taga Purok 3, San Nicolas, San Simon, Pampanga. Kakasal na po kay Tiking Parokya ng San Jose, King May 20, 2023. Marvin Eugenio Lintag, 27 years old, taga Tenejero, Orani, Bataan. Kakasalya po kang Roosevelt Lingat Pineda, 28 years old, taga Queensboro, Mexico, Pampanga. Kakasal na po kay Tiking Parokya ng San Jose, King May 3, 2023. Mark Regala Lingat, 33 years old, taga 2906, Purok 1, City of San Fernando, Pampanga. Kakasalya kang Christine Canlas Manyo, 32 years old, taga 895, Purok 3, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King San Agustin Parish, City of San Fernando, Pampanga, King May 26, 2023. Nanuman pong sumbagala, baluta mo, kareting kakasal, ipabalo yun namo po kang among Paul, o king opisina ng kakatamong parokya. Dakal pong salamat.
sipayo. Kambeda po din kaya katamong panalangin, iyabetala po ring makatuking kayadwanan. Para po king kapasalamatan da rin kaya katamong greeters and collectors, Ruperto and Angela Flores and family, San Jose Panlumacan Elementary School, Batch 80, Dario and Winnie Manalastas and family, Marie Chris Mandap, Ben Co, De Belen family, Mario and Luisa Pabalan and family, Marlen Bondok, Willie and Olive Bondok. Para po ka rin magmasusiking karelang kebaitan, Imandi ko at Cecil Pineda. Special intentions da po rin Caspe family, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family, Ernesto and Nene Ong, Dolores Velasco, Danica May Calma, Teresita Velasco, Nathaniel San Juan, Giancarlo Borella, Alice Santos, Guevara family, Josie Espino and family. Para po king quick recovery and complete healing da puri, ang Elina Manalang, Miriam Heroso, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Dayrit, Ferdinando Asuncion, Desiree Carreon, Diosdado Guevara, Jonathan Tumang Garcia, Arnel Jose Lagman, Jeff Malyari, at Grace Manaloto. Para po king magmasusi king karelang death anniversary, first year death anniversary na pong Danilo Pineda, at 9 days na pong Roberto Lingat. Para po king kaladwadari, Reverend Monsignor Aquilino Ordonez, Reverend Father Lorenzo Sarmiento, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Ireneo and Epifania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Charles Espiritu, Ramon Enrique Fabian, Estrella Laksa, Elvira Policarpio, Adela, Gregorio, Alfredo, Virgilio, Corazon Policarpio, Iluminada, Irvin Santiago, Priscilla Santiago, Leonida Tizon, Carmelita Cuyugan, Antonio David, Eusebio and Antonina, Rosalinda Santiago, Conchita Mercado, Daniel and Raymunda Salas, Pantaleon Ate Maria, at ding sa Blancaladua king Purgatorio. Pagmasusyan tayo po ngeni, katlo ng Domingo ning pamanyubling mebye. Talakad ta po ngeni at makiyabe king pamagkanto, king dalit a pamuklad.
kaniting misa, yabeta mo naman, karing kakatang panalangin, ing kapasalamatan at kaedwanan, ding sablang sasaw, pat magmasabal, king kakatamong parokya. Panalangin tamo naman, ing masipit ng kaedwanan Carlo, at ipanalangin tayo, ing kaladwa ng Dominador Laksa. Mitipon tamo, king lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ng ginong sinubling mebye, manatiling parati, kaya kayo. At kaya ka antimurin. Mitipon tamo, ban pagbasusyan tayo, ing katlo ng Domingo, ning panauning pamanyubling mebye. Si Siyanta lang yan rin kakatamong kasalanan, at manyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Gino, bata mong maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tuto, at kaya kayo kapatid, uling may kasala kong bina, king isip, amano at tapat, at niyayaliw ang kakulangan. Ulinita, panigapuho kang Santa Maria ang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ng pong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos ang mayupayang tutu, pakalulwa ng katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen.
O Diyos ay pami, ing dalaning biye, binayang makapagal, uling dalanin ing pamaglakbe. Dapot ibiyeme kay kami Jesus ay anak mo, anting kayabe ming maglakad, at pataba ka ring pusumi, king lugod at tula. Papanatilyan meng pipiraso, king tinape ning kayang sarili, ababiet, tetagan kay kami. Ibuklat mula naman ding matami, ban akilala miyo, karing kapatad bing matamle puso, at pisasakitan. Ban akit da kay kami, ing ditak ngumang, kasalpantayanan mi, king sinubling mebiye ginu. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok tamo po at makiramdam, King Amano ning Ginoo. Pamamasang iba't karing libro rin dapat daring apostol. King Aldoning Pentecoste, tinala ka J. Pedro kambeda ring 12 nga apostol. At nga nang migsalita, masikang karing tao. Kabale na Hudyo, at ika yung sablang manaknangan keting Jerusalem. Pakirandaman niyo ko at ipaintulot yung sabihan ko kay kayo, nung naning kabolduga na niti. Tingira niyo iting sabihan ko kay kayo, may malening Israel. Jesus ning Nazaret, yung taong tinubudan ng Diyos, at ingkayang pangatuburan king Diyos, mi pakilalang masala kay kayo, king kapamilatan daring mala, ding makapagmulalang bagi, at ding waga adepat na ng Diyos, king kapamilatan na. Ikayo mismo baluyo iti, pablasang keti mismo, busalyo ka rin may palyari. Yung Diyos king sarili ng kaburyan, at kabyasnan, telaganan ng makapauna, kimiyabiyaya Jesus kaya kayo. At di kayo peteye, inyang pepaintulo yung ipako reking krus, ding marawak at tao. Dapot pepasubyaneng niya ng Diyos. Ninigtas na king upaya na ning kamatayan. Uling malyari kapilanman, ing bihaga ni ning kamatayan. Uling sasabyan ng David, inggil kayo, ikit kayong Ginoo, at yung harapan ko kapilanman, at yung dani akong wanan, bani akong maligaling. Pauli na niti, may sayayay ning puso ko, at indila ko daralit yang mitmong tula. Ing katawang ko, miyadana niya namang matibay kapanayan. Huling eka pa yung gulot king kaladwa ko, at eme pabrening labwad da ringmete, ni emo pa yung tulot kinging kaya kambanal, takman niyang kasiran. Pepakilala mula ka na ako, rindala na pa yung turo kimbye, at kapuman mo ko king tula, uli na ning atyo ka king siping ko. Kapatad, naalingad ning ninuman, kingi David, akekatang pipumpunan, mete at mikutkut. At pabusal tamo, ingkayang pansyon. Antina ning metong yang propeta, at balo na kingi Diyos, pengakunat, simpa, kaya ing gawa ng kayalili na bilang hari, ing metong karingkayang palipi. Hikit na nung makapauna, indaptanan ni Diyos. Inyayin kayang sinabi, makainggil kimpa nga subli ng miyening Kristo. Yakabod itang sasabyana. Emi pabren king labod na ring mete, makikatawan niyang etakman kasiran. Binangon net pepasubyan miye ni Diyos, iti mismo Jesus, at ikamingan testigo kami. Mita siya king wana ng Diyos at tinggap niya kaya yung banalay Espiritu. Antimoy pengako na ning kayang igpa at tinga kakityut darandaman ngeni. Yapin itang kalam at tutugtog ng labis-labis kaya kami. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ipakit me o Ginoo indalan pa yung turod kimbye.
Ipakit me kaya kami, o Ginoo, ing dalan painturo king biye. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling kaya ka akong magsantong. King Diyos ka akong sabyan, ikain ka akong bukod Panginuan. Ika Ginoo bukod kong pibandyan, ing tula ka akong pagnasan karinggamat mo, tiyub mayap kong kapalaran. Ipakit me kaya kami, o Ginoo, ing dalan painturo king biye. Ing Ginoo ka ako yang puryan, uling ka ako babiyang mayap akausukan. Kakong kaisipan kaya yang tatarian, busal naman ning kabengyan. Eke malyaring kalingwan ning Ginoo, uling parati ang atyukisipin ko, matatag ko at emaugon. Ipakit me kaya kami, o Ginoo, ing dalan painturo king biye. Inya'y puso ko masayaya at matulayain ka akong kaladwa. Pati pa mi kakatawang ko panatagya. Emo impay tulot ing miras ko king karinan. Daring mete a emo itulot king dingke kang kakaluguran. Dungdungan de ingkut-kutan. Ipakit me kaya kami, o Ginoo, ing dalan painturo king biye. Ing dalan pa inturo king biye, kako papakit me. Siping mo at yutulang alang kapante. Ing sawb mo, magdalang tulang alang kapupusan. Ipakit me kaya kami, o Ginoo, ing dalan painturo king biye. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, San Pedro. Ing ausan yung ipa neng manalangin kayo, yaing Diyos ang mamatol alam pamangabiran karing tao, agpang king depatan na ning balang metong. Uli na niti gamitan yu ing mabilog yung biye kaya tiking yato, apan samantala yung tuknangan, king kagalangan kaya, antimong ipayo. Uling balo yu nung nano ing meging bayad na, ning pangat timawa yu, ketang biye alang kabaldugan, aamana yu karing ke kayong pipunpunan. Ing meging bayad na, ametong abage amalyaring milako ulaga, kalupan ning ginto o ning pilak. Mitimawa kayo kingalang kaparang ulaga na ning sakripisyo ng Kristo. Ame nga ring metong abes serong tupang alang dungis o nanumang kapinsanan. Pinili na nening Diyos bayo ya pa melalang ingyato at mipakilala ya kareting tauling aldo alang-alang ke kayo. King kapamilatan na maniwala kayo king Diyos, ape pasubling mi, at pepaligaya kaya, inya ing kasalpantayanan yu at kapanaligan, makapamisan ngan king Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tamo po, ban parangalan ing mayap abalita. Linawan me kaya kami ing kaya kang amano, at palablaban mo king lugod, ding puso mi, kabang paksabyan mo kami.
ing Ginoo manatiliya ke kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king mayab abalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King Aldo muring ita, ing mumuna ng Aldo ning Paruminggo, dingadwa karing alagad papuntala king baryong awsandang Emmaus. At inyang 12 kilometro dayo madibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari. Kabang mipagsalitala at bikukutnanan, linapit ay Jesus at mekyagnan niya karela. Ikit de, dapot ere bitasang akilala. Kitna na lang Jesus. Nano ing pipagsalitan niyo, kabang lalakat kayo. Tinok nang la, mitmulang lungkot. Nga nakeya ning metong amilagyuan Cleopas. Ika namong dili karing manukdangan Jerusalem, inge makibalu karing bage kaibat ibat pamong mga palyari karen. Nanong bage nga ng kinutang. Peki bat da. Ding bage mga palyari kang Jesus ning Nazaret. Ing propetang mayupaya king dapat at amano. Arapanan ning Diyos at ding sablang tao. Dinimandare ding kaya kaming pamuntok saserdote at ding makatwanan ning balen. Ban miyatulan kamatayan at pepapakure king krus. Yapa naman ingasahan ming magligtas king Israel. Subali pa kaniti, iti iyana ing katlungaldo manibat inyang milyari ito. May bigla kami king Belitara ding mapilan ababaying kayabemi. Mintala kanu king kutkutan ng ding abak amaranon at ere disnan ing bangke ng Jesus. Migbalik la at sasabyenda, king menakit na kanong anghel, as sinabi karela, king mabyeya, Jesus. Mintala naman, king kutkutan, ding mapilan akayabemi, at makanyanpin, ing disnanda. Dapot, erya naman ikit, Jesus. Kanita, sinabi ng Jesus karela, kapurulyo naman isip, ang ganang eni ayo papaniwalan ing sablang inula daring propeta. Ewari king kailangan yang dumalan karing sablang bagay iti ing Kristo bayo ya lungub king kayang kayarian. At selese ng Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkol kaya. Manibat karing libro ng Moises at karing kasulatan daring sablang propeta. Miraras na la king baryong karelang pupuntalan at pepawagan ng Jesus ing isundo na pa ing pamaglakad na dapot pinigil de ngara. Tuki na kayo pamu ke kami na kayo susulong lalbog ne ingaldo at maralumdum na. Inya tinukiyang sinalangi karela. Inyang kasulurane king pamangan, kinang wayang tinape, at pepasalamat ya king Diyos, at kaibat pemiraso ne ing tinape at binyene karela. Mi buklat lamata, at akilala da king yapala Jesus. Dapot biglayang mewala king panimanmanda. Ngara king metong at metong. Inya pala balamu milalablab ka tapuso kabang pakisabyan kata king dalan at lilinawan nala ke kata ring kasulatan. Kanita mo rin linakadla at migbalik Jerusalem. Disnandalang makatipon ding 12 metong at dingaliwa pang kayaberang sasabi, tutuping sinubliyang mebye ing Ginoo. Pepakit iya kang Simon. Dingadwa katao naman,
Belitara ing milyari kabang dalan, at nung makananureng akilala ing Ginoo, inyang pemirasone ing tinape. Ing mayap abalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Isundutala pong pigugunaman ding kwento tungkol king pamanyubli ng mebye ning ginutamong Yesu Kristo. At masanting po sigurong ikutang yapin ini makanano tayong araranasan at panandaman at akikilala ing ginong sinubling mebye king kasalukuyan tamong sitwasyon, king kasalukuyan tamong panahon. Bangka nita, amalinawan tamo, nung makanano tayong maliaring akilala ing ginong sinubling mebye, pasaw tamo karening adwang alagad, apapunta king baryong Minagyuan, Emmaus, Ikliopas, ating kayang kayabe, aawsandang Emmaus, disciples, dening alagad, amaglakbe, papunta, Emmaus. Masanting siguro, linawan tamo, nung nano ing kabilyan dareting adwang alagad, at nung nano ing kabilyan at panandaman, ding aliwang kayabedang alagad. Nano ing panandaman dat kabilyan? Pakibat? Tao lang bigu puso. May bigula, uling may walaya, ing karelang kakaluguran at maestro. Petere. Kaimportante nata ang Jesus Karela. O ba't tutudang panandaman ing pangamatena? Wa importante iya. Asneking kaulaga Karela. Uling inyang akatabnude at dimdam ing kayang awos, tara tuki kayo kanako at gawanda kayong magliligo karing tao. At noong karakal aginive up, at nung karakal alikwan. Likwanda ing karelang pibandyan. Likwanda la ring karelang bangka at lambat. Likwanda ing karelang kapanintunan. Dening adwa, Iwan at Santiago, likwande ing karelang tatang Isabideo. Likwanda ing masantingdang pamibiyebye. At megumpisalang tinuki kang Jesus. O ba't tinukila kang Jesus? Nanong may ka-attract o may ka-akit karela king gagawa ng Jesus? May nakit lang ba yung pag-asa kang Jesus? Lalong-lalo na, inyang pepakanala ding dakal adanupan. Inyang lingunanala at pepakayap ding dakal amasakit. Inyang penabinala ring maro kay espiritong pasakit karing taong sosoning at inalipnan ding demonyo. Inyang penintunala at pepatawaran ding makasalanan at dininanalang bayong pag-asa. Inyang ipanaral ne ing mayap abalita karing pakakalulu. May biyela pag-asa ding kayang alagad at ding aliwa karing karelang kabalen. Inya, ingasahan dang maging talapagligtas ning balen Israel. Mi kapagasala, inyang akilala de at tikyan de. Ngeni, bigla na mong mitda iting pag-asa. Uling petere, ining karelang tikyan. Mitdana ing inumpisa ng misyon, ing kasuyuan karing peka malating dili. Inya ing bunga na nita, may wala mo naman ing karelang kapanenayan. May wala ing sablang peninapanda, emo para karing karelang sarili, nune ing masanting dang paninap, para king karelang balen, ing mitimawala karing Romano. May nasakit la, may bigula, disappointed la, frustrated la, dating alagad
ng Jesus. Balada ing pamanukida kaya Jerusalem, kamtanda na ing tagumpe. Ngani pala, maragul akabiguan at kawalan ing karelang arapan. Ing karelang asahan, milyari. Ing karelang paninayan, dinatang. Wari, makanya niya naman ing kwento ning kaya katamong biye. Karakal abigu kaya katamo. Karakal akayana ka na mebigu uling elami pasar king board exam. Elami kalma king bar exam. Karakal amebigu uling mega broadla. Pi batadeng lungkot mig sakripisyo la. At kabalik na keti di sanda inganggang tingkada mesira king sugal. Uling may sugal yung babae. O kaya, inganggang tingkada, alang milyari, alang mayari karing anak, uling may bisyula. Edo ginamit masalese, ding bulan-bulan na perang pamarala. Karakal, amega broad, dapot, bigula puso. Karakal ame bigu puso, uling latinod asawa. Latinod katwangan at ela naman miswerti karing karelang anak mangon sumisyon la sasakit la buntok karing karelang anak karakal amebigo uling pengakwanan dala dapot ing karelang pangako mipaku ang gamong drawing karakal abotanting mebigo uling ating mengako karelang politiko. Dapot inyang butnala, keling wanda nala. At bitda nala naman, ding karelang pangako. Karakal amebigo, uling ela successful, king karelang karir. Emig tagumpe, ing karelang pamiyabe miyasawa. Malungkot la, sisisi, at magmukmuk. Karakal atawong bigo. Potang may biguta mo, nano ing amanwana ning kabiguan kaya katamo. Nano ing maging lawe tamo karing kaya katang sarili. Lawe tamo, alatang kwentang tao. Alatang silbi. Malas tamo, palpak. Bibababaing lawe king sarili. At malating-malati ing lawe king pangatao. Mag-self-pity tamo. Kalulunusan tala din kaya katang sarili. At sisisyan tala rin kaya katamong sarili. Ita mo mismo, papakuta mo ing kaya katamong sarili, king masakit at mapait amilabas. King kaya katang kabiguan. Nasabihan tamo ka rin kaya katang sarili, ala nang balyari ka na ako. Angga na ako umuken. Ko talaga agyo. Milalakota, kumpiyansa ka rin kaya katang sarili. We call ourselves as loser. Ala na akong karapat. Ala na akong agawa. Nanuya ing maya pabalita, karing taong may bigo. Nanong dadala ng maya pabalita ng ginong sinubling mebye, karing mebigu, karing mibagsak, karing pinalpak. Inyang malinawa ng Jesus, ing sablang milyari kayo, lalong-lalo na ing kayang kamatayan, karing kayang alagad. Sinabi na, Kristo kailangan niyang dumalan kasakitan, bayo ya lumub king kayang ligaya. Kristo kailangan niyang dumalan king krus, kamatayan at kutkutan, bayo ya lumub king kayang kayarian. Nga nawari, losing is essential to winning. Losing is essential to winning. Bayo ka magtagumpe, kailangan ka pa mong dumalan kabigwan. Bayo ka manyambot, kailangan ka pa mong masambot. O yan, ing tiro ng ginong sinubling mebye, kang Cleopas at kening kayabe ng
tatakas king Jerusalem, inyamintala Emmaus. Kailangan tamong dumalan kabiguan, pero mayayari king kabiguan ing kwento ning biyeta mo. Kailangan tamong dumalan pangasambot, dapot magwakas king pangasambot ing istorya na ning biyeta mo. Uling, tamo miyangganan. At tsuke katamo ing biye ning Diyos, ing biye alang angga. Potang mebigo tamo, potang pinalpak tamo, potang mibagsak tamo, maniwala tamo atin pa. Maniwala tamo keng agawa tamo kayabe ning Diyos. Ing kailangan mo, arapan at panandaman at tanggapan ing masakit at mapait a kabiguan. Ito po yung problema kaya katamo. Bisa tangang mag-move on, pero tamo buring arapan, panandaman, ing sakit at kaplas. Inya pilit tamong babalik, king nilabas, ta susulong. Pero oras inarapan tamo, penandaman ing pangabigo, kanita tamo titibe, kanita tamo sisikan, kanita tamo maging matapang, kanita tamo mikamalalam apanlalawe king biye at pamantindi king kakatang pangatao, kanita tamo mibabayo pangatao at mikakabayong direksyon king biye. Aga nakakaupo din ng kakilala ko. Niyasawa la. Inyang anak-anak lapa mo, meninap lang masensu king biye. Inyapin ining lalaki, migdesisyon niyang munta Saudi. May kipagsapalaran niya. Migsumikap niya. At likwane ing kayang asawa, king bale ding kayang pengari. Karinya may kituknang. O nang may paintagon, at inyang kapatid abayin tao. So, ing kayang asawa, ing babae, amelakwan, at ining kayang kapatid, at yu, ing pibale-bale, din kayang pengari, uli na siguro ning lungkot, may develop la. May lablaking metong at metong, at mi kabunga ing karelang relasyon. Inyang kay balita na ning lalaki. Kasakit na loob. Kamwana. King kamwana, likwana ing kayang obra Saudi. Minuli yaketi. Inarapan ing kayang asawa at ing kayang kapatid. Bilus na ingwana karela. Ing paginakit na. At may nasakit yat may nandaman. May koyo, king karelang pibale-bale. Kalabas ning mapila na panahon, inyang mimas-mas ne at ayalak na, ing kalugurane pa, ing kayang asawa, at buri ng isalba, ing kayang relasyon kayo, beli ka ning kayang asawa. May kipagsalesaya. At kay ba't makanyan mo naman, peki sabihan ing kayang kapatid. Bistaman masakit, gewa na. Binukudla, ang giyang masakit, may gobra lang miyasawa. Uling karpintero ya, may alwagi ya. At kay ba't, ing babae, may mamagtindaya. Ang gana ketang apayari dala, ding karelang anak. At kami katagol lang mag-abroad, ilang adwa. Inyapin, mi bangon la, king karelang kakaluluan. Ngeni, itang tugun-tugun dang bale kanita, bale na ing batu. Ing maguludang pamilya, may saleseya. O ba't milyari ini? Kasi, edate kasan ing masakit at mapait a milyari karela. Elamilay king karelang kabiguan. Inarapanda ing karelang kabiguan. At inyang inarapanda ang giyang masakit ing karelang kabiguan, ikit de ing ginong sinubling nebye. Ikit da
ing kapatawaran. Ikit da ing posibleng magumpisang pasibayo. Ikit da ing metong abayong pag-asa para karela. Kaluguran kong kapatad, etamo tatakot marap karing kaya katamong kabigwan. Bistaman masakit, bistaman mapait, uling karing kaya katang kabigwan, maliyari tamong talakad at magumpisang pasibayo. Abi-abi tamong yaning ipasyag ing katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Joseph, pang mayupayang tuto, di na lang King Balwan yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong ang gininta mo. May agliking upaya ni Banal na Espiritu, mi bayit kan Santa Mariang Berhen, di nasa lalang ng upayang Poncio Pilato, mi pangong King Cruz, mete at mikutkut. Di ni paya karing mete, King Katlongaldo, sinubli ang mebye. Pepay ta siya balwa, makalukluk, wala ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banukong ka rin mabiye ang pong may mamate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King pamit sa makding santo, King pangapatawad na rin kasalanan, King pangasublirang miyering mete, at King biye alananga. Amen. manalangin tamo para karing kaya katang sarili at para karing kaya katang kapatid. Bata mong mabiyasa nung makananutayang akilala Jesus, balang akakatabno tayo. Nga tamong manalangin, Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ulitan tayo po. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Banpot ang maglakbe tamong kayagnaning Ginoo. Ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng akilala tayong lalakad siping tamo. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Banpot ang sasalita tamo ing malilyari. Ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng atalastas tamo at syuka ring kapalyarian ng kiyakatangbiye. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Banpot ang babasan tayo ing maya pabalita. Ibuklat no ring matatamo at palablaban no ring puso tamong makiramdam kayo. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Banpot ang piperaswan tayo ing tinapay ng Eukaristiyo. Ibuklat no ring matatamo at katmuan na katang tula, uli nga katabmo tayo. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Banpot ang akas sulo tayo. Ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng irake tayo, ing balang metong at metong, kaya katamo. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Banpot ang akatabmo tayo, ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng umetamong alang pamag-alinlangan. Ban pakilala yung karing aliwa, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. King katahimikan, mi papanalangin tamo para karing kaya katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman ing kayadwanan, ding sablang sasaw at magmasabal king kaya katamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan din kaya katamong greeters, ampon collectors, antimurin din kaya katamong choir, king parokya. Tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, ding San Jose Panlumacan Elementary School, batch 1980, Dario at Winnie Manalastas, Marie Chris Mandap, Ben Co, ing pamilyang de Belen, Mario at Luisa Pabalan, Marlen Bondok, at Willie at Amponi Olive Bondok, kambeding karelang pamilya. Panwanan o saning ginuding hanggang kapatid tamong magmasusi, King Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Mandico at Cecil Pineda. Ipagkalub na sa aning Diyos, ing masipit ng kayadwanan ding pamilyang Caspe, Yarlin Mercado, Arnold Mendoza, Ernesto at Nene Ong, Dolores Velasco, Danica May Calma, Teresita Velasco, Nathaniel San Juan,
Giancarlo Borella, Alice Santos, ing pamilyang Gibara, Josie Espino, at ing kayang pamilya. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong masakit, pagkalubano sanang lubos akapaldanan ng Ginu, lalong-lalo na di Angelina Manalang, Miriam Heroso, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Dairit, Ferdinand Asuncion, Desiree Carayon, Diosdado Guevara, Jonathan Tumang Garcia, Arnel Jose Lagman, Jeff Malyari, Grace Manaloto, at Aurora Bautista. Yulino sa naging kayarihan ng maligaya, hanggang kapatid tamong mayamong nabiye, lalong-lalo na di Reverend Monsignor Aquilino Ordonez, Reverend Father Lorenzo Sarmiento, Reverend Father Mar Miranda, Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Charles Henry Espiritu, Ramon at Ricky Fabian, Estrella Laksa, Elvira Policarpio, Adela Gregorio Alfredo, Virgilio Corazon Policarpio, Iluminada, Ervin Santiago, Priscilla Presi Santiago, Leonida Carmelita Cuyugan, Antonio David, Eusebia at Antonina, Rosalinda Santiago, Conchita Mercado, Daniel at Raymunda Salas, Pantaleon at Maria, Danilo Pineda, kingmumuna ng banwang anibersaryo ng kayang kamatayan, Roberto Lingat, king kasyam ng aldo ng kayang kamatayan, Idominador Laksa at Irik, at ding maldang kaladwa, ipanalangin talangan king Gino. Gino, ibuklad mo ring matami, king lugod mo. O Ginong Yesus, mayap ing atyu keke ting kayabe mo. Sa upan mo keng mirake, king kekang kapanayan at tula, king balang metong akatabnumi. Manatili kang kayabemi, ngenit manggaman king alang angga. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginoo ining daon karing gamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Owig paming miglalang, tanggapan mo reting regalong iba't king kekang iglesia. Ing maragulatulang pigkalub mo kaya kami, mirasana king kayang kaganapan ka rin banwo. Ipagkalub mo iti king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo. At kaya ka antimorin. Yat nayoring pusuyo. Makayat na nung King Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Pupuryanda ka king lubos maragulatula, kaniting panauning pamanyubling mebye, inyang i Kristo, meging sakripisyo paskwal miya. Gewa na kaming anak ning sala, amibangon king bayu at alang-anggang biye. Biklat na laring pasbul ning banwa, bantanggapan ing tapat ng balayan. Ing kamatayan na king krus, yaing menat bus, king kaya kaming kamatayan. Ing pamanyubli ng mebye, ya ing pamibangon mi, king metong abayong biye. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo na ing mabinugayato, kabang ding sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit da ing kekang ligaya, layon makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamaya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin kingaslag ng Espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon pusang loob, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't ngapunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyening kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at pinumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para kekay at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Ganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keko, iding tinapya ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepaliarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, hingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap yo king lugod. Kambe ng Francisco o kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong Iglesia. Ganakan mula ring kapadad ming pepaynawan at manenayang subling niye, lalong-lalo na, dening gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ting sablang nengayang na biye. Tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kaya biya ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos. Kaya biya ng San Jose, kaya biya ring Apostol at ting sablang Santo, at tinupad king balmong kaburian. King kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ingig pa sa saupa na katamong mibangon at talakad, iba't ka rin kaya katang kabiguan. Kaya abe-abe tamong yaning manalangin.
Gabos ng Pagyogilu, isang na parok, malugod mong ipagkaluk, ing kapayapan, ing panahon ni. At ing kasaupan ng pakalulu, parati kayong ikagos ng kasalanan, at miligtas king sablang kanigaligan. Kabang manyanaya kami, kang bering maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapakan. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kong apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, iyang babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng ginong sinubling mebye, manatiling parati kaya kayo. At kaya ka antimorin. Ipakit tangin may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako, king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus magisulu, king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampantanggap kaya ko, dapat yagkas miya nga mano mo at kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Katawan ng Kristo. Katawan ng Kristo. Katawan ng Kristo.
Manalangin tamo. Owig paming malugod, palugod meng balikdan, king mitmong ganaka, ing kekang balayan, at kapamilatan dareting misteryo ning Pasko, idala mo kaya sana king ligaya ning pamanyubling miye. Iriadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tuklo ko pong pasibayo para king kakatamong kapabalwan. So agkatanda kayo pong tumagon king kakatamong Holy Hour o Oras Santa ng daratang Webis, April 27, alas 6 na po ning bengi. Kaya kaba na po ning Oras Santa at tintamo pong pamangpisal. At iti pong Oras Santa, panimunande, din kakatamong EMDC at kayari na po dito, yapin ng karelang meeting. So agkatanda kayo pong tumagon kaniti. Kadwa po, nempong daratang May 1, Aldo Lunis, pagmulusyan tayo in 38th founding anniversary ng kakatamong parokya. 38 years na po in kakatamong parokya. Inyatin tamo pong triduum bilang pamagsadya king anibersaryo ng kakatang parokya ng May 1. So, in triduum po magumpisang Biyernes, alas 6:30 na po ning abak ing misa at itang Sabado alas 6:30 mo naman, itang Domingo hindi pong misang 7:15. At ita pong Lunes alas 6 na po ning bengi ing kakatamong misa. Agatanda kayo pong simba kanita. Dakal pong dakala salamat. Talakad ko po para king tauling bendisyon. Ing ginuma na tiliya kaya kayo. At keko antimori. At mantabi kaya kayo at karing kong pamilya ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ing igpa, ating anak, ating banal espiritu. Amen. Adaw taning banal na misa, ing misyon tamo magumpisana. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Hallelujah.